Now I would like to request Honorable MLA Shri Ranjit Debbarma sir to deliver a speech to the august body. Sir, please. Jotono no khulumkha. Tinini pandani twiphangno puilano ni kha kaham tei hamjakma yapharo. Tai oro manjak phainai minister, tai joto borom gwnang MLA, tai tini oro Tipra engineer, tai tini joto adong borom gwnang song, borom gwnang jwk songno ani kha kaham yaphari ang kok thaisa thainwi no sanai. Norok chwngno tini je borom yapharkha, omo chwng jotoni kuchuk borom hwnwi chwng yachakha. Tamoni hinkha khe tini Tipra Engineer je Society 2003 bisio norok o ha swnamkha. Twrwk twrwk khai nokni activities tini chwng mangpili o nukha, onek kaham mangpili ang khnajak. Jibon Babu no ang kaham khe sinio, bo bai hibo ang sinio. Amtwi hai kheno Omullo Babu songno kwbangma chini borokno ang sinio. Tini oro phai teibo borokno nugwi belai khe kha swkango. Tini oro dais o achuk tei ang kaisa muitu mankha. Tini jara oro engineer porijak, kisa ongso bororok chwng bo jagani phaikha uansukha khe kai chwng mukti khlainani nango. Khangrai mosdeng chawi, banta mosdeng chawi, berma bwtwi chawi, chwng tini engineer wngma. Chini society ni kuchugo chwng kwsawi mankha. Kwbangma kebengmungno chwng norwi, kwbangma busuno norwi, chini dophani bororok tini mwswk khe kuchuk kok sai mankha. Bo tini chwng uansukha kai belai kheno kha bo tongthogo, mukti bo khlainani naio. Chini society o mwswk kuchugo kaimani bagwino norok tini chwngno Tipra Engineer Society motha khlaiwi tini chwngno borom rikha. Omo kisani kok ya, omo bo kaisa laibuma wngwi tongmani. Chini dophano chwngsacha khai tisanani lamao norokni kwbangma samung chwng ma bolaio. Norok kwbangma samung tangwi rimani bagwino, Tiprasa amchaino Tiprasa wngwi hamjakmani bagwino chini kami amchaibo kwbangma nokni tangjak samung bai tabuk mwchangkha, naithokkha. Ang kha khlaio, thinango bo norok chini dophani bagwi, chini society ni bagwi, chini kamini bagwi norok samung tangnai. Norok chini emang bo tongo, chini dopha salsa o swngchar bai mwchangwi tongthok, o swngchar bai naithogwi tongthok. Ang jotono no koinai, chini society ni hamari ni samungo norok saktarwi bwskango samung tangnai. Logi logi ang Ramchandra Ghat ni MLA chongjakha. Ani amchaio bo kwbangma engineer tongo, borok bai ani samung tongo. Ang jotono no koinai, ani Ramchandra Ghat ni ahai sara Tripura o jekhane chini Tiprasa amchai tongo, o jaga rogo samung kaham tangthini o norok saktarwi tangnani hinwi norokno chini bwkhaktwi je nangmani chubachu je komani chwngbo nongno tongnai, nongni chubachu bo chini nango. Kaisa ang bubagra bai bo salaikha, sara Tripura o no chwng abo khainani nango. O aguli ahai city rok chwng tai kiphilwi manglakha. Ani je uansukma twi Khowai rokno chwng tai segwi manglakha. Ahai phano bikolpo mini hill city chwng swnamnani yapri ma romnai. Ani Khowai o Ramchandra Ghat ni MLA wngwi itimodhye no jara retire wngwi thangkha, chini rangchakni takhuk chongrokno bai ang kok salaikha, ang committee khanai, road map swnamnai, master plan swnamnai, aboni pore no chwng aro kaisa project kotor swnamnani thangwi tongo ang. Itimodhye no bubagra bai ang salai kha, abo ani abo project ang swnamnai. Tripura Bidhan Sabha o tisanai ebong oro bishes khai nongni engineer ni chubachu nangnai, karon chwng abo kaisa model kahai khai swlamwi bahai khai naithok khlaiman bikolpo Khowai city ni chwng tei kaisa city swlamnani bagwi ang Ramchandra Ghat ni MLA wngwi saktarwi tongo. Ang kha khlaio o samung rogo norok chubanai. Sudu not only Ramchandra Ghat, kwbangma thaio, chini Tripura ni kwbangma thaio chwng bikolpo city swlamwi chini bororokno ajinani lama chwng swlamwi ma rinai, chini city chini hinwi chwng bolai manani twi khai chwng swlamwi ma rinai. O samungo ekmatro norokni saktarma bai nokni chubamani no wngwi manwi hwnwi ang kha khlaio, lukurokni chubachubo aro nangnai. Hikai ang tai bisi kok saliya, ang tini norok chwngno mwswk naithok kaiwi sajogwi borom rimani bagwi norokno paiphlaiya hambai ma rio, tamni hwnkhe kai norokni omtwi borom yapharmani mo chini society no teibo kuchuk sakao tisai kwlangkha hinwi ang kha khlaio. Mwswkno mwswitu norok bai malaimani tini belai kheno tongthokha, norok jotono no kha kaham yapharwi, khulumma yapharwi ani kok kwcharma mwswkno mwswitu jotono no hambai khulumkha.